Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang fetal Doppler. Yang saya bahas ialah pengertian, prinsip kerja, bagian-bagian, dan cara pemeliharaannya. Yang pertama saya bahas ialah pengertiannya. Pengertian dari fetal Doppler ialah alat yang digunakan untuk mendengar denyut jantung janin bayi yang terdapat di rahim ibu. Kemudian yang kita bahas prinsip kerja. Prinsip kerja fetal Doppler menggunakan media suara untuk memantau denyut jantung janin. Perhitungan rata-rata detak janin dilakukan secara manual dengan menghitung suara yang keluar dari speaker selama 1 menit. Kemudian kita masuk di bagian-bagian dari fetal Doppler. Yang pertama ada layar display, yang kedua ada pengatur volume, yang ketiga ada tombol on dan off, yang keempat ada probe ultrasonik, dan yang kelima ada speaker. Kemudian yang terakhir kita masuk di cara pemeliharaannya. Yang pertama bersihkan bekas jeli di probe dengan tisu. Yang kedua ganti baterai jika baterai tidak berfungsi. Dan yang ketiga lakukan kalibrasi selama 1 bulan. Berikut dari penjelasan saya tentang fetal Doppler. Sekian, terima kasih.